þið þekkið þessar, systur. Og við erum, ég held ég bara mjög glöð að sjá þær inn á vellinum, frekar hann upp í stúku, þó þau séu mjög velkomnir upp í stúku. Gott að sjá okkur inn á vellinum, stöðum við. Já, takk fyrir það. Hvernig, hvað er svona það fyrsta svona sem að þau hugsið tilbaka sem svona síðasta árið eina hálfa í öllu þessu mótlæti? Hvað er svona, hvað er lært kannski mest að því að vera svona mikið utan vallar? Ef byrjum þér að lýsa. Sko, við lendum alltaf báða bara í mjög miklu mótlæti sem að, hérna, svona eftir að hyggja held ég bara að hafa styrkt okkur bæði sem hérna, leikmenn og bara sem manneskjur yfir höfuð. Það er ekki grín að lenda í svona miklu mótlæti. En hérna, ef maður vinnur rétt úr því, þá held ég að það styrki mann upp á lengri tíma litið. En ég held bara að við báðar settum okkur svolítið það markmið bara til að byrja með að hérna, halda okkur sem hluta á hópnum. Og við reyndum að mæta á allar æfingar eins margar og gátum og reyndum bara að þú veist, gefa okkar þú veist, það sem við gátum lagt til. Og ég held að það hefur svolítið líkill að þessu, að vera svolítið partur á hópnum og finna að maður væri kannski smá hluti af þessu, gefa af sér, bara öðruvísi. Já, ég held svona fyrst og fyrst, það er svona fyrst sem kemur upp í huga minn. Ég er eiginlega sammála öllu og kannski svona bara aðeins að bæta við þá þakklæti líka það. Bara, þú veist, til fólksins í kringum okkur, fjölskyldi að vinna og ekki síst félagsins, þú veist. Þegar við höfum algjörlega okkur, við vorum hérna, runnur út af samningi og kannski ekki vinsælustu bjóðar og markanir bæði óléttar og hérna með slítið krossbundi eða vorum í batafelli þar, þannig að hérna, félagi veðjað á okkur og það er svona kannski okkar núna að gefa allt tilbaka sem félagið gefur okkur, þannig að við erum bara, já, kannski þakklæti sem að ofna það sem helst sagði. Jó, hvað sko, fóruðið, ég segja, lagt niður eða víst, reyndir þetta mikið á, eða svona bara... Já, þetta reyndir náttúrulega gríðalega á, andlega. En það var gott að vera saman í þessu, eins og ég segi, þá gátum við svolítið púra okkur aðra upp þegar að á móti blés. Við reyndum að setja okkur bara svona rútínu strax til að byrja með. Við hittumst alltaf klá 9 á mótnana, fórum í vörklæðis, gerðum æfingarnir okkar. Eittum miklum tíma saman og hún nú orðin klínisku sálfræðingur og hún hjálpa mér oft á tíðum. Þannig að já, við líka bara strax til að byrja með settum okkur bara önnur markmið. Bæði það að við reyndum að styrkja okkur, styrkja öfri búkin, gerðum hluti í ræktinni sem að, við gátum gert. Einnig horfðum við aðeins, eða allan að ég svona, reyndi að horfa svolítið taktist á fótbolta. Ég held ég hafi lært mikið af því. Já, og fórum líka bara í hugsun svolítið með það sem við höfum stjórna á, þú veist, þetta er svolítið sálfræðilegt hugtak en samt þetta bara skipt svo gríðlega miklu máli. Einbyttum okkur að því sem við höfum stjórna en ekki því sem við höfum ekki stjórna. Þess vegna landsliðið var um tíma að fara á Evrópumótið og veist, við höfum aldrei farið saman á Evrópumótið sem leikmenn, þar sé að just, ég spilaði 2009 og 2013, Elísa var vissulega með 2013 en sat mikið á varamannabekknum, þannig að þarna var svolítið okkar moment að fara saman stórmót og hérna það var margt tekið af okkur á þessum tíma en það er líka margt sem tíminn gaf okkur. Gaf okkur tvö heilbrigð börn og hérna og gaf okkur líka það að við heldur til okkur að hafa komið sterkar tilbaka og svona sem betri mannskur. Já, það er greinlega orðnar, eða þið voru það fyrir að orðna mjög samrindan alltaf í þessu. Það er ekki svo til líkið lýsa, en það hafa haft hver aðra. Já, gríðarlega mikilvægt og eins og Elísa sagði, þú veist, taka samtalið. Þú veist, það er gott að hafa eitthvað sem skilur mann eða að manni finnst skilja mann og hérna og hérna bara svona í endurhæfingarferluna, þú veist, þetta eru mikið æfingum, mikið að leiðlegum æfingum, þannig finnst maður tímabilega ekki þurfi að komast áfram eða verða neitt betri, þannig að þá er gott að hafa eitthvað sérur hlið sem er í ánákvæmlega sama stað og er svona berjast og klífa svona sömu veggi, þannig að mjög mikilvægt og mjög gott, sko. Getið þið sett á skala 0 til geðveitt, hversu gott að hafa komast aftur bara fyrstu æfingun og svo alltaf bara fyrstu leikina og svona, þú veist, hversu góð var tilfinningin? Hún var náttúrulega bara ólýsanleg að mínu mati, hérna. En við vissum það að ef við myndum gera endurhæfinguna eins vel og við gætum, þá myndum við komast að þennan stað. Og maður var einhvern veginn svona alveg búin að undirbúa sig undir þetta og maður var búin að sjá þetta svolítið fyrir sér 100 sinnum allir í huganum. Þannig að já, þetta var náttúrulega bara ólýsanleg tilfinning, mikil sigur tilfinning. Algjörlega, og svo er þetta bara einhvern veginn að skrýta með þetta, þessu fljótt að líða.
veist, maður hélt að þetta yrði alveg helviti og eitt, tvö ár, þú veist, það er bara, þú veist, skrítið að maður fyrir á völlina, þú veist, maður hafa aldrei verið minnist að aðstæðar einhvern veginn og bara tilfinningin náttúrulega bara æðisleg og kannski svona hugafari breytt með það að maður er náttúrulega bara ótrúlega þakklátur fyrir að vera bara bókstæðlega að vera að spila og ef maður svolítið, maður er svolítið þar að njóta þess og auðvitað, þú veist, vill maður alltaf vinna á það, það skiptir gríðarlegu máli en maður er líka bara ótrúlega ánægður að vera á þeim stað sem maður er og bara forvitinn. Er það kannski einmitt, að þú segir sko að sér hluti öðru sér, er það kannski eitthvað sem þið finnir núna fyrir og eftir, eru þið, þú veist, metið þið leikinn eða svona einhver atriði í kring og hvort þegar æfingar eða leitað öðruvísi eitthvað slíkt sem það hefur lert veist, á svona langtíma fjarveru, ef við getum orðað þannig? Ég veit það ekki, kannski svona bara, þú veist, þessi svona litlu hluti sem maður getur svona látið oft farið töðan á sér, þú veist, maður hættur að töðu því, þú veist, þú veist, maður bara, einhvern veginn, þú veist, mann finnst maður aldrei að æfa ómikið, þú veist, það er alltaf gaman að koma að æfa og hitta stelpurnar og þú veist, svona stress og svona fyrir leiki er öðruvísi, því að maður er meira að hugsa bara, heyrðu, þú veist, við vorum ekki eins og spila fyrir ári síðan og, þú veist, ef maður hefði fengið ykkur ráð til að gefa það, maður alltaf satt farið að njóttu þess. Þetta er bara að hafa gaman, ekki verið að stressa yfir ykkur húslitum eða eða yfir andstæðnum því að þú veist, þegar það er ykkur sem tekið frá manni, þá er þannig sér maður af hverju maður í þessu og það er að því að maður finnst svo ógeðslega gaman og hérna, það er svona fyrst og fremst sem maður svona tekur úr þessu og fer með sér í framhaldinu, það er sér gleði og hafa gaman að þessu og ekki vera að pyrra sér á litlu hlutunum sem maður er gert ná að gera þegar maður tekur hlutunum kannski of hérna, sjálfsögum, eins og maður segir. Ná, það heldur betur gleði hjá okkur núna á föstudaginn, sérstofinn að þetta hafa komið tilbaka í fyrsta leik hérna. Byrjum, nefndum tvö eftir undir, svona alltaf eru úrslitið 5-2 og var það ekki náttúrulega bara besta mögulega byrjun og svona púst fyrir ykkur inn í mótið að taka Þór Káa hérna heima? Jú, algjörlega mjög sterkt að byrja á sterkum sigri á heimavelli á móti mjög sterku liði. Við lendum alveg nokkur sinnum í leiknum í mótlendi en við hérna, komumst yfir það sem er alveg risasigur, risaliðsigur og mér fannst bara liðið heilt sinni bara skila miklu og góðu starfi síðasta fyrsta og ég vona að við, það sé eitthvað sem við getum tekið með okkur áfram. Eitt sem ég ætlaði að spurja, þið náttúrulega voruð aðeins fyrir utan núna á síðustundi. Finnið þið mun á hópnum núna, það hafa komið inn í, þegar þið komið tilbaka, finnið þið mun bara á hópnum, náttúrulega bara inn í klefanum út af vellunum, svona sjáið þið breytingu og svona þróun alltaf hjá Pétri og svo miðuðu bara í fyrir. Ja. Erum þetta að segja tilna kannski? Já, við erum náttúrulega allar árun eldri og Pétur búinn að vera árun lengur í þessu. Það segir, þú veist, það er bara þannig að reynsla, hún telur alltaf hvort sem hún er góð eða slæm. Og náttúrulega við lendum í mótlæti í fyrra, þú veist, missum leikmenn í hitti fyrra og þetta eru tvö mjög dýrmætt ár, við höfum ekki gleyma því. Við þurfum líka að taka það með okkur og þá reynslu, hún er klárlega að skila okkur núna að mínu mati. Það er káar. Þarf að segja eitthvað meira heldur en þessu tvo staði þarf að peppa eitthvað meira upp fyrir heldur bara nýstu við segir KR. Við erum alls með ekki ræðsæningum, hvernig er svona enn tilfinning, leikur nú morgun? Hvað segir? Já, bara tillökun. Þú veist það bara, þú veist, okkur langar náttúrulega bara að halda upphörnum hátti frá því að ég seinna hálfleika mútið Þór KR og hérna og reyna að fara með þá svolítið inn í KR-leikinn. KR-leikinn að mínu hætti er gríðarlega vel mannlið. Og svo erum við með aðra leikmenn, bæði erlenda og unga leikmenn land sem eru líka mjög sterkir hjá þeim. Hérna, það að þeim hafa verið spáð hérna, falli finnst mér, það eru minn betra lið, finnst mér allavega. Þannig að við berum bara mikla virðingu fyrir þeim og ætlum okkur náttúrulega bara að mæta krafti og vinna þessa grunnvinnu sem að skila sigrunum út í Þór KR. Það er þessi liðseild og samheldnin og varnarvinnan sem að við spilum náttúrulega vörn sem krefst mikillar orku og mikillar hlaupa, þannig að ef við gerum það vel þá koma gæðin í ljós þegar líður á þannig að mikið eftir að við getum mætt káringunum í baráttunum morgun. Við fættum upp í fyrsta leik og erum yfirleist brjálaðar við því og ætla sér að taka okkur á morgun þannig að við erum að geta mætt í. Elísa, rautt verði vel og rauðlitur fyrir aftur okkur er ennþá betri. Hversu mikilvæg er einmitt að stúkan verði rauð á morgun? Hvað ertu að segja við þessa rauði sem ætla að mæta á morgun? Hefði, ég vil auðvitað bara hvetja alla Valsar að mæta, þetta er, hérna, stuðningunni er okkur mjög mikilvægur og það er alltaf gott að sjá rautt haf í stúkunni og það gefur mann alltaf svona auka orkuð og auka hvata í að vinna vel. Fyrirliðin, þú lokar orð?
bara áfram Valur, alltaf, allstaðar og hérna, skulum gera þetta saman og hjálpast að því að hérna, það er ekki bara leikmennir og þjálfarinnir, þetta þurfum við alla með, þannig að hérna, hlökkum bara til að sjá fólk á morgun. Topp með þig, dagstumurinn, sjáumst. Sannlega.